Lo drac, parlavan qu'aquò èra una bèstia, sabián pas talament de quanta forma aviá, que veniá la nuèch e que tressava la crinièra de las ègas. Lor fasiá de pichòtas bocletas aquí, non? Mès jamai aviá pas sachut, ieu, de qué èra veritablament, aquò èra, i aviá pas de tressa, finalament, la crinièra de las ègas, se l'ai daissada defòra, fau naturalament una tressa. Èra aquò, aquò que disián qu'aquò èra lo drac. Ai pas jamai conescut que i agèsse un biais de se parar, perque ai pas jamai conescut que lo drac, qu'aquò sièsse quicòm de missant. Aquò veniá, aquò èra misteriós, aquò èra una bèstia que veniá. Coma una trèva, mès la trèva èra pus missanta, la trèva. La trèva, aquò èra quicòm de malefic, e tandis que aquí, aquò èra quicòm de gentil, per ainsi dire, que belèu que... Me parlavan del drac, es vertat que...